Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, en ce jour de vendredi, nou rapel noumem an premie, e nou rapel nou bann frer, nou bann ser, taqwa Allah, lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Ena lakrint pou Allah subhanahu wa ta'ala e obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Malgre ke nou enn insan, nou ena boukou mankman, nou feb, nou pou fer pese. Nou pa pou aret fer pese. Me Allah subhanahu wa ta'ala pe atann de nou ki nou fer zefor, nou viv dan so lobeisans, nou fer zefor ki nou aret bann pese o maximum ki nou kapav. Allah subhanahu wa ta'ala, dan so sunnah, dan so prinsip, toultan li rekonpans nou kan nou obeir li. Allah subhanahu wa ta'ala finn obliz nou pou nou obeir li. Allah subhanahu wa ta'ala, le Maître, li ti kapav obliz nou e an retour nou pa gagn nanye. Parski an realite, nou enn esklav pou Allah subhanahu wa ta'ala. Me Allah subhanahu wa ta'ala, akoz li zanti, Allah subhanahu wa ta'ala li zenere, kan Allah subhanahu wa ta'ala obliz nou pou fer enn kiksoz, an retour, selwi ki obeir, li rekonpans li. Li rekonpans li dan boukou fason. Li rekonpans li dan dounia. Li rekonpans li dan axirat. Li rekonpans li dan dounia par donn li bann kado, e osi li rekonpans li dan dounia par protez li kont bann maler e protez li kont bann dezobeisans. Dan axirat osi parey, Allah subhanahu wa ta'ala li protez le krwayan par rekonpans li avek le paradi e li protez li kont pinision lanfer. Alor nou ena tou a gagne, frer e ser an islam, dan obeir Allah, dan viv dan lobeisans. E pa bliye ke sa lavi ki nou pe viv, li efemer sa, li pa dirab. Petet nou pe fer gran, gran proze, me nou lamor finn marke pou tre biento. Alor, le pli intelizan parmi nou, se selwi ki met li an reg avek Allah subhanahu wa ta'ala, tout an esperan ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans nou o pli vit dan dounia e dan axirat. Nou ena enn hadith azordi avek nou, parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki pe transmet nou enn mesaz de nou Kreater. Sa, nou apel sa hadith qudsi. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pe inform nou enn mesaz ki Allah finn transmet ver li pou inform nou. Alor, Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir ke le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir ke Allah pe dir. Savedir Allah pe dir, Allah ki pe adres avek nou. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب." Selwi ki fer lennmite avek kelkin ki mo finn pran li kom kamarad, selwi ki fer ditor, selwi ki fer lennmite, selwi ki oule fer lemal anver kelkin ki Allah kontan li. Kelkin ki Allah kontan li, se selwi ki obeir Allah, selwi ki viv dan so lobeisans, respekte so komandman. Sa, enn dimoun ki Allah kontan. Li pa fer shirk avek Allah, li pa kontredir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer so sink fwa salat, li donn so zakat, li pa fer dimoun ditor. Sa se enn dimoun ki Allah kontan li. Kan bann lezot dimoun fer li ditor, sa kategori dimoun, kan ou fer li ditor, petet motif oubien rezon ki ou kapav pe rod fer li ditor, akoz li feb, fizikman parlan. Oubien li pena larzan, ou ena boukou larzan, ou santi ou ki ou kapav servi ou larzan pou fer li ditor. Oubien ou zenn, ou ena lafors, e li, li aze, e li feb, li malad. Dan ou lespri, ou pe panse ke fizikman, li pa pou kapav retourn ou lemal ki ou pe fer li. Oubien ou travay dan bann gran, gran pos, ou enn minis, oubien ou ena boukou kontak, alor ou pe servi ou linflians, ou pouvwar pou fer li ditor. Parski li, travay, li travay enn sinp travay, dimoun mem pa rekonet li. Sa se bann kiksoz ki pas dan latet bann dimoun kan zot pe fer ditor lezot dimoun. So pouvwar, so larzan, so linflians, so lafors, alor sa pous li pou fasilman fer lezot ditor. Sa ki li pa pe realize, sa hadis la tre inportan, ke dan dounia, ena boukou dimoun ki Allah kontan zot, alor ke posibleman zot pena larzan, posibleman zot pena lafors fizik, posibleman zot pa bann dimoun ki ena gran, gran kontak, se bann dimoun sinp, ki ou ena tandans pou ignor zot. Me Allah kontan zot, parski zot obeir Allah. Parski zot pratik lobeisans, zot pa fer shirk avek Allah. Zot fer zot salat dan ler, zot donn zot zakat si zot ena, zot gard zot roza, zot lir Koran. Allah kontan zot. Eski kan ou fer sa bann kategori dimoun la ditor, Allah pou les ou? Eski Allah pou toler ou? Ekout parol Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Man ada li waliyan", selwi ki'nn fer lennmite avek kelkin ki mo'nn kontan, "faqad adhantu lahu bil harb", mo finn anons lager kont li. Allah pe fer lager kont ou. Se pa enn gro bwa dan kwin lari, se pa enn minis ki pe fer lager kont ou, se pa enn sef mafia ki pe fer lager kont ou, tousala se bann mortel sa. Bann dimoun, dan enn fraksion segonn, loto tap ar zot, zot mor. Oubien enn viris, dan kelke semenn, dan kelke zour, zot kapav fini mor. Me se Allah subhanahu wa ta'ala ki pou fer lager kont ou. Alor donk, frer e ser an Islam, ou anvi gagn sekirite lor sa dounia, dres ou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ou anvi toultan et proteze par Allah subhanahu wa ta'ala, dres ou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Biensir, ena bann moman ki apel tes, bann moman kot Allah teste dimoun. Me an zeneral, si ou relasion bon avek Allah, ou pa bizin gagn traka ou. Allah pou pran ou sarz. Komie nou'nn trouve bann dimoun ki ti panse akoz zot larzan, zot ena drwa pou fer tou kiksoz. Akoz zot pouvwar, zot ena drwa pou fer tou kiksoz. Akoz zot linflians, zot ti permet zot fer ditor tou dimoun ki zot anvi. Konplote, maniganse. Me ki'nn ariv zot par laswit? Petet ou'nn fer sa lexperyans. Petet ou'nn viv li, petet ou'nn temwagn li. Eski zot fini bien sa bann dimoun, oubien zot mal fini? Ena mal fini dan enn fason ki etonan. Ena ou trouv zot vinn aveg. Ena ou trouv zot paralize. Ena ou trouv zot inn mor enn move lamor, inn swiside. Ena so bann zanfan inn touy li. Ena finn vinn dernie mizer, klosar. Ena koumsi so lanfer inn koumans lor dounia. Me se parol Allah subhanahu wa ta'ala. "Faqad adhantu lahu bil harb." Allah pe dir, mo finn anons enn lager kont li. Alor, kisannla pou anvi, si ou ena lespri, ou lespri bon, kisannla pou anvi ki Allah deklar enn lager kont ou? Alor donk, vwala nou sikse, frer e ser an Islam, se viv dan lobeisans Allah, pou ki Allah li pran nou sarz. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, Allah li pe pas nou sa mesaz. Allah subhanahu wa ta'ala li pe dir, "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayh." Allah subhanahu wa ta'ala li kontan kan nou fer bann bon aksion. Kan nou donn sadaqa, kan nou lir Koran, kan nou ed dimoun, kan nou fer tasbih, kan nou abiy desaman, kan nou zanti. Alor, tousala se bann bon aksion. Tou kiksoz ki Allah kontan, bann bon aksion. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, li pe montre nou, li pe ansegn nou enn prinsip. Malerezman, boukou dimoun, zot pa respekte sa prinsip. E kan nou pa respekte sa prinsip, lerla nou panse ki, be kifer Allah pa reponn nou lapel? Kifer Allah subhanahu wa ta'ala pa ed nou? Kifer Allah subhanahu wa ta'ala pa donn nou bann sign ki li kontan nou? Allah subhanahu wa ta'ala, li dir li, ki kiksoz ki li pli kontan pou enn dimoun obeir li, alor seki li fer, sa dimoun la, li fer bann faraz. Enn dimoun, pou ki li rapros li avek Allah e Allah kontan li, Allah pli kontan ki ou fer faraz avan. Si enn dimoun li lir Koran, li donn charite, li zanti, li ed so vwazin, li enn dimoun de konfians, li onet, me selman li pa fer namaz, li pa regilie dan so namaz, eski Allah satisfe avek konportman sa dimoun? Non, Allah pa satisfe. Si enn dimoun li fer sink fwa namaz, li zanti, li zenere, li ede ninport ki ler, me selman Ramadan li pa garde san okenn rezon valab. Zakat, kan li anvi li tire, kan li pa anvi pa tire. Eski sa dimoun la, li pou gagn Allah so lamour, li pou gagn Allah so kontantman? Non, li pa pou gagn Allah so kontantman. Eski Allah kontan, satisfe avek so aksion? Non, Allah pa satisfe avek so aksion. Pou set rezon, frer an Islam e ser an Islam, Lislam ansegn nou pou koumans avek le fondamantal. Ou anvi vinn enn bon mizilman, koumans bann kiksoz ki baz. Koumans a la baz. Fer ou sink fwa namaz. Gard ou roza Ramadan. Donn ou zakat. Fer ou hajj. Le pilie de Lislam. Se sa la baz. Sirtou bann zenn. Parfwa ou trouv bann zenn, akoz zot ena lenerzi eksesiv, ou trouv zot ena britalite. Apre zot dir ou jihad. Apre zot dir ou ordonn lebien, anpes lemal. Kot ena bann plas pou met an valer zot lafors, zot lantouziasm, ou trouv zot premie. Sof ke sa bann zenn, sa zour la, lor 10 zenn, petet de ki'nn fer fajar dan masjid. E petet laplipar pa'nn fer mem namaz fajar. Sa form de konpreansion la, li fose. Si enn dimoun pe rod konpran Lislam dan sa fason la, li pa pou al lwin e li pa pou fer sikse ni dan dounia ni dan axirat. Koumans par le fondamantal. Se pou sa kan sa bedwin ti vinn kot Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, ti dir, "Ya Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, dir mwa, dullani ala amalin idha amiltuhu dakhaltul jannah." Ansegn mwa enn aksion ki si mo pou fer li, mo pou rant dan jannat. Le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, ki'nn dir li, inn montre li le sink pilie de Lislam. Tawhid Allah, salat, donn zakat, gard roza e fer hajj si li ena lemwayin. Le bedwin finn tourn so ledo, inn ale, linn dir, "Mo pa pou fer plis ki sa, mwa. Mo pou fer zis sa mem." Le Profet, sallallahu alayhi wa sallam, dir li, inn dir ek so bann sahaba, get li, "Aflaha in sadaq." Li finn fer viktwar si li veridik, si li sinser dan so parol. Alor nou, mizilman, avan ki nou koz gran, gran koze, avan ki nou pans bann gran, gran kiksoz, get nou lavi, eski le fondamanto de Lislam exis dan nou lavi? Se pou sa ki dan langaz angle, zot dir ou koumsa, ou pa konstrir sato dan lezer. Ou pe anvi ena enn sato, me pou ranz enn sato, pou li gagn enn sato, ena, bizin fouye, bizin fer baz, bizin met kolonn anba later, pou kapav ranz enn gran sato. Alor, si ou rod ranz sato dan lezer, zame ou pou kapav ranz sato la. Lamem soz an Islam. Avan ki nou koz bann kiksoz, vedir enn lot nivo. Nou pe koz jihad, nou pe koz ordonn lebien, anpes lemal, nou pe koz lalit, nou pe koz dawa. Sirtou sa, nou'nn remark sa parmi boukou bann zenn. Ou trouv zot partou, partou pe fer dawa. Alhamdulillah, Allah rekonpans zot, Allah servi sa kom enn mwayin pou gid zot. Ou trouv zot lor semin, pe invit dimoun ver Lislam. Me sof ke, kan ou get zot lavi, pena Lislam. Oubien ena boukou mankman dan zot konportman, dan zot lavi, dan zot relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Koran zot napa lir, Sunna zot napa fer, me selman zot pe fer dawa. Alor, sa hadis la konsern nou. Nou mizilman, nou bizin kone kot pou koumanse. Nou koumans par le sink pilie de Lislam. وما يتقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Vwala parol Allah subhanahu wa ta'ala. Pena okenn esklav, mo bann bon esklav ki'nn rapros avek mwa, eksepte par kiksoz ki mo pli kontan, se faraz. fer ou faraz. Fer ou faraz. Kan ou'nn fini fer ou faraz, oubien anmemtan ki ou pe fer ou bann faraz, lerla ou kapav upgrade oumem, ou kapav fer lezot kiksoz. Me pa fer lekontrer. Allah subhanahu wa ta'ala, ou pa pou gagnan, e li pou insanse, li pou imoral, li pou ase paret inbesil, ki ou pe kit faraz, alor lor la, ou jannat pou baze lor faraz avan. Answit, nou get bann nafil. Nafil, li vinn perfeksionn nou ibadat. Bann nafil ki nou pe fer anplis, apart le sink fondamanto, sa li pou vinn perfeksionn nou bann faraz ki ena mankman. Se pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir kot Allah, zour Qiyama, kan enn dimoun pou prezant devan Allah, so bann ibadat pou ena mankman. So bann ibadat pou ena mankman parski nou pa parfe nou. Donk, kan pou ena mankman, kouma pou mezir sa? Be, parey kouma enn t-shirt, li reject, ena defo. Nou bann ibadat osi pou ena defo. Abe, kouma Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte enn ibadat ki ena defo? Allah subhanahu wa ta'ala pou dir bann anz, "Unzuru li abdi", ale al gete, eski li ena ankor bann aksion ki li finn fer? Lerla bann anz pou al get so bann nafil. Par exanp, si ena mankman dan nou swalat, faraz, Allah subhanahu wa ta'ala, si ou pena kapav, vedir ranpli sa bann mankman la, konpans sa bann mankman, lerla li pou trouv dan diskresion Allah. Hadis Bukhari, sa hadis otantik. Si enn dimoun li prezant devan Allah avek bann faraz ki ena mankman, in sha'a ghafara lah, wa in sha'a azzabah. Si Allah anvi, li pardonn ou, me si Allah anvi, li pini ou dan lanfer. Pou ki rezon? Pa akoz ou pa'nn fer bann faraz la, akoz ena mankman ladan. Me nou tou pou vinn devan Allah avek mankman dan nou faraz, parski nou pa parfe. Me diferans ant de dimoun. Enn dimoun ki finn fer bann fondamantal, li finn fer so bann faraz, answit li finn fer bann nafil. Sa bann nafil la, li pou vinn repar bann mankman dan nou faraz. Alor, biensir, bizin fer bann lezot kiksoz anplis. Me nou koumans par faraz. Parski Allah pli kontan sa fason la avek enn esklav. Donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa ma yataqarrabu ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayh." Answit, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki li dir? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah." Answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam montre nou deziem etap dan nou lavi antan ki enn mizilman. Kan nou finn fini fer faraz, pa aret lamem. Kan nou fini fer sink fwa namaz faraz, pa dir zis faraz ki inportan. Sunna pa inportan sa. Sunna, mo pa pou gagn pese kan mo pa fer sunna. Kan mo pa fer nafil, li pa faraz sa, mo pa pou gagn pese avek sa. Sa se rezonnman boukou bann zenn, me osi boukou bann pli aze. Kan ou dir zot, "Bay, kifer ou pa fer sunna?" Li dir, "Be pa faraz sa." Kan ou dir li, "Bay, kifer ou pa fer nafil?" Li dir, "Be pa pou rant dan lanfer si pa fer nafil." Enn fwa nou pe fer faraz. An parti li vre, an parti li fos, an parti ou pe anbet ou. Biensir, sa ki pli inportan se faraz. Me nou fek explik enn zafer la. Se ke sa bann nafil la, li pou sov ou si ena mankman dan ou ibadat. Me osi, frer an Islam e ser an Islam, kan nou fer nafil, kan nou fer sunna, sa rapros nou avek Allah. Allah pli kontan nou. Allah subhanahu wa ta'ala, so relasion avek nou pou plis diferan. Enn dimoun ki fer sink fwa namaz selman, li fer sink fwa faraz, li fer li korekteman. Me selman enn dimoun ki fer sink fwa namaz faraz, li fer so sunna, li fer so nafil. Eski Allah pou kontan le de parey? Zame. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou kontan le de parey. Allah pou pli kontan selwi ki fer sunna. Allah pou pli kontan selwi ki fer nafil. Alor donk, pena diferans, pena konparezon ant selwi ki pe kontant li de selman faraz e selwi ki pe fer sunna, selwi ki pe fer nafil. Alor bann zenn bizin sanz zot rezonnman. Pou set rezon, dan boukou bann masjid, ou trouv dimoun fer sink fwa namaz. Me toutswit apre namaz faraz, ou trouv li ale. Wi, ena boukou dimoun, zot ale, zot al fer sunna alamezon. Zot al fer zot nafil alamezon. E sa se meyer, lideal. Me laplipar dimoun ki sorti apre namaz faraz, zot napa fer ni sunna, ni nafil. Okontrer, sa ki zot al fer, zot al perdi letan deor, oubien zot fer pli grav, zot deranz bann dimoun ki pe fer sounna dan masjid, e pli grav ki sa ankor, zot sorti deor pou fer ribat, zot sorti deor pou dezobeir Allah, alor ki dan masjid zot ti la, zot ti pou res dan enn plas pli prop, pli bon. Donk, sanz nou konportman. Parski ena tou a gagne kan nou sanz nou atitid, nou fer sounna e nafil. Ki li swa namaz, ki li swa roza, ki li swa sadaqa, ki li swa oumra. Se bann nafil. Namaz faraz, sink fwa namaz faraz, me nou ena sounna, nou ena nafil. Roza Ramadan li faraz, me nou ena roza lindi, zedi, 13, 14, 15, roza Ashura, roza Muharram, et cetera. Nou ena zakat, me nou ena saki nafil, sadaqa. Alor tousala, bann kiksoz anplis, fer li. Pa priv ou de sa bann bienfe, de sa bann kado ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir? وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Enn mo esklav, li pou kontign rapros avek mwa par bann kiksoz anplis. Nafil, se anplis. Ki vedir anplis isi? Inovasion? Non. Bid'a? Non. Anplis, se ke bann kiksoz ki exist ki pa faraz. Bann ibadat ki exist ki pa faraz, me li rekomande fer li. Samem ki nou apel li nafil. Dan langaz arab, nou apel sa tatawwu, vedir bann surerogatwar. Alor nou fer li. Kan nou fer li, Allah, nou rapros avek Allah avek sa. Allah kontan nou kan nou fer faraz. Me pou nou rapros avek Allah plis, pou nou vinn pli pros avek Allah. Par exanp, mo ena enn kamarad. Mo ena de kamarad. Enn ki mo pa kapav pas san li. Ena enn ki mo kapav trouv li lor enn an, mo fer li enn salam, mo korek avek li. Li pa parey sa de la. Abe ki ou anvi, eski Allah subhanahu wa ta'ala konpar ou, konsider ou parey kouma enn dimoun, wi, enn mizilman sa, mo kontan li, oubien ou ti pou kontan ki Allah subhanahu wa ta'ala, a sak fwa Allah subhanahu wa ta'ala trouv ou, li kontan ou? Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li get ou, li kontan. Allah subhanahu wa ta'ala, toulezour li kontan ou. Lakel ki ou ti pou kontan? Me ena le mwayin, ena enn mwayin pou atenn sa nivo. Fer nafil, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan ou. Kan Allah inn kontan ou, dan enn lafason diferan sa kontan la. Parski Allah li kontan tou bann krwayan an realite. الله ولي الذين آمنوا. Allah li kontan tou bann ki ena iman. Allah li kamarad avek tou bann dimoun ki ena iman. Me nou fek dir ena kamarad e kamarad. Ena kamarad ki mo relasion avek li enn salam. Mo ena kamarad, mo relasion avek li enn sourir, enn sign de tet. Mo ena kamarad avek li ki parfwa mo zwenn li, mo asize nou koze. Ena kamarad gramatin tanto mo ansam avek li. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li, atraver nafil, li pou kontan ou diferan kouma li kontan lezot. Ou relasion avek li, li diferan. Lamour ki li pou ena pou ou, li pli intans, li pli meyer. Kan Allah inn kontan ou, kan ou fer nafil, kan ou fer sounna, ou fer ou 12 sounna dan toulezour. De rakat sounnat fajar, kat rakat zohar, e answit de rakat apre. De rakat apre maghrib, de rakat apre isha. Sa 12 sounna la kan ou fer li. E si ou kapav fer salatul duha kan soley leve, si ou kapav fer tahajjud, si ou kapav fer bann nafil, si ou kapav gard roza lindi, zedi, si ou kapav lir tilawatul Quran toulezour, plizier paz, lamwatie juz, enn juz, si ou kapav fer tasbih, si ou kapav anvway salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fer li, fer zikrullah, fer tasbih, kan ou al dormi lir ou bann azkar, apre salat lir ou bann azkar, donn an charite, donn anplis, fer sourir, fer sadaqa atraver sourir, fer salam. Kan ou viv koumsa, Allah pou telman kontan ou ki li pou donn ou enn kado extraordiner lor dounia. Gete ki Allah subhanahu wa ta'ala dir: فإذا أحببته, kan mo'nn kontan sa krwayan, sa esklav, kan mo'nn kontan li, Allah dir kan mo'nn kontan li, كنت سمعه الذي يسمع بها. Mo vinn so zorey avek lakel li tande. وبصره التي يبصر بها. e mo vinn so lizie avek lakel li gete. ويده التي يبطش بها، الذي يبطش بها, mo vinn so lame avek lakel li touse, li trape. ورجله التي يمشي بها, e mo vinn so lipie par lakel li marse. Ki vedir sa? Kouma Allah vinn nou zorey? Kouma Allah vinn nou lizie? Kouma Allah vinn nou lame? Kouma Allah vinn nou lipie? Dan enn fason de parle sa. Normalman, enn mizilman normal, enn krwayan normal, mwa ou ninport kisannla, nou bizin fer zefor avek nou lizie, ki nou get zis halal, nou pa get haram. E li bien difisil pou fer zefor pou res parfe ladan. Parfwa nou res imin, nou kapav pe marse lor sime, nou get enn haram. Parfwa nou pe travay lor internet, kapav arive, nou lizie glis enn kout. Zorey, kan ou pe marse lor sime, ou tann enn sante ki ou ti kone 15 an de sela, 20 an de sela, ou port atansion a sa sante. Oubien, ou pe trouv de dimoun koze, ou port atansion a sa ki zot pe koze, ou anvi kone, ou founer. Kapav arive sa, nou imin nou. Oubien ou lame, ou kapav arive fer enn erer avek ou plim, ou refas enn kiksoz. Dan lexame, ou trise, bann kiksoz parey, ou lipie parfwa ou al dan bann plas ki pa bizin. Alor, nou res insan. Nou, antan ki krwayan, nou bizin fer zefor, ki bien difisil, me selman nou bizin fer zefor. Me si Allah inn kontan nou, kan nou fer boukou nafil, sunna, kan nou met sa bann kiksoz la dan nou lavi, si arive enn zour Allah, li rapros nou avek li, li kontan nou, Allah, li, li pran sarz nou lizie, li pran sarz nou zorey, li pran sarz nou lame, li pran sarz nou lipie. Ki vedir, kan si arive mo pe marse la, dan sa sime la, ena dezobeisans Allah. Allah pa pou les mwa pas dan sa sime la. Allah pou trouv enn lot opsion pou mwa. Si dan sa plas la, pou ena bann haram, ki mo kapav gete ek mo lizie, mo pou kapav fer gran, gran pese, Allah trouv enn opsion ki mo pa resi trouv sa haram. Si dan sa plas la, pou ena bann kiksoz haram pou rant dan mo zorey, Allah li pran sarz mo zorey, li pa les mwa ekout sa haram la. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. Sa se premie kado extraordiner ki Allah subhanahu wa ta'ala li done a bann dimoun ki res pros avek li, par bann ibadat ki nafil, ki sunna. Me kado la pa aret la mem, frer e ser an Islam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وإذا سألني لأعطينه." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, si sa dimoun la, sa krwayan ki'nn fer tou so faraz, li'nn fer tou so nafil, li'nn gard tou so roza, e li'nn fer tou bann kiksoz anplis, ki Allah subhanahu wa ta'ala inn kontan li, inn rapros li avek li, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وإذا سألني لأعطينه." Kan li lev lame, li demann mwa. Sa kalite krwayan la, kan li lev lame, li demann mwa, mo pa tarde pou donn li. Mo oblize donn li. Allah subhanahu wa ta'ala oblize donn li. Allah finn fer sa obligatwar lor li. Li pa les sa krwayan la bes so lame, eksepte ki li gagn sa ki li'nn demande avek Allah. Azordi nou lev lame zordi, eski nou gagn tou kiksoz an plas? Allah subhanahu wa ta'ala, parfwa li donn nou enn kiksoz zordi mem, parfwa li tard li, parfwa nou pa gagne. Parski parfwa, parski nou relasion avek Allah, li pa tre pros. Allah subhanahu wa ta'ala pa donn nou. Me kan nou rapros nou avek Allah, Allah dir, "Mo fer enn fason ki mo donn li kouma li pe demande." Komie kiksoz nou ena pou demann Allah? Lasante, proteksion, sikse, larzan, larises, lareisit dan dunya, dan axirat, tou sa ki nou anvi demande, Allah akord nou enn apre lot, vit, vit. Sa se kado ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn bann dimoun ki rapros li avek bann nafil, bann sunna. "وإذا استعاذني لأعيذنه." Kan mo esklav ki'nn rapros li avek mwa atraver sunna, nafil, sers proteksion avek mwa, kelkenn pe fer li ditor, kelkenn pe persekit li, kelkenn pe rod pran so loner, kelkenn pe rod salir so limaz, kelkenn ki pe fer koz move deryer so ledo, mem li pa kone esklav la. Me Allah tann tou li, Allah trouv tou. Komie konplo ki kapav arive deryer nou ledo? Ena bann dimoun, zot viv koumsa, zot ena lemal ranpli dan zot, lobskirite dan zot. zalouzi, laenn, vanzans, fristrasion. Boukou dimoun koumsa. Zot pa kapav konfront ou, zot leker fer mal. Zot pa kapav vinn devan ou. Zot leker brile kan zot trouv ou reisi. Zot leker brile kan zot trouv lareisit dan dounia pou ou e dan axirat. Zot trouv ou vinn popiler. Zot trouv dimoun kontan ou. Zot trouv ou reisi dan ou lavi materyel, ou ena enn ti lakaz, ou ena enn ti loto. Zot trouv bann zanfan vinn bann bon zanfan. Sa fatig zot, zot malad. Zot leker fer mal, zot leker desire. Zot per pou konfront ou. Me ki zot fer? Zot al deryer ou ledo. Zot fer ou ditor. Fos sarz, konplo, manigans, bann trik. Me Allah trouv zot. Allah subhanahu wa ta'ala tann sa ki zot pe koze. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم. Zot inn asize pe konplote de, trwa, Allah katriem, parski Allah tande, Allah trouve. Sink dimoun, Allah siziem. Sis dimoun, Allah setiem. Allah subhanahu wa ta'ala inn ekout zot. Allah inn trouv dan zot leker, zot laenn. Alor, ou dan ou lakaz ou, ou konsian ou ki ena dimoun kontan ou, ena dimoun pa kontan ou, nou pa kone. Si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ena boukou dimoun inn kontan li, ena dimoun pa'nn kontan li, malgre ki let imin pli parfe ki'nn exis lor later, e kreatir ki Allah pli kontan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eski pou sela tou dimoun inn kontan li? Non. Eski pou sela tou dimoun inn rod dibien pou li? Non, ena dimoun inn fer li ditor, inn fer lasorselri lor li, inn fer li ditor, inn bat li, inn fer tou kiksoz avek li. Me mwa avek ou, nou pe panse ki tou dimoun kontan nou, tou dimoun ki tir 45 ledan avek nou, vedir li kontan nou? Pa neseser. Tou dimoun ki fer nou salam, eski pe swet nou boner? Non. Savedir mo konsian mwa. Ou si ou konsian ki ena dimoun ki kontan mwa, ki sinser avek mwa, ena mounafik, ena lennmi deklare, ena tou sort kalite dimoun, ena pe atann loportinite pou fer mwa ditor, li pa ankor gagn li, kouma li gagn li, li pou fer mwa ditor. Abe mwa ki mo fer mwa dan sa ler la? Mo lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ou si ou lev lame avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki ou demande? Ya Rab, o mo Rab, protez mwa kont tou bann ki pe rod fer mwa lemal. O Allah, protez mwa kont bann ki pe fer mwa ditor. O Allah, protez mwa kont bann ki pe fer konplo deryer mo ledo. Protez mo madam, protez mo zanfan. Ya Rab, selwi ki pe rod fer mwa ditor so konplo, gete ki to pou fer. Swa retourn sa konplo la ver li. Retourn sa lemal la lor li. Retourn sa manigans la ver limem. Ou pe fer dua. E Allah subhanahu wa ta'ala, si li'nn kontan ou dan sa ler la, ki li dir, Allah subhanahu wa ta'ala? وإذا استعاذني لأعيذنه. Si li sers proteksion avek mwa, li sers ed avek mwa, mo pa tarde pou ed li. Mo fer tou pli vit posib, Allah subhanahu wa ta'ala, pou li exos so dua, pou li aksepte dua la, pou li protez sa kreatir. Vwala kado ki nou gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer lor nou, frer e ser an Islam, se ke dres nou relasion avek Allah dan sa zour de vandredi, nou rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala par bann kiksoz ki anplis, salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, azir bien avek dimoun, fer dua, lir Quran, fer nou sink fwa salat faraz, fer nou sunna, fer nou nafil. Nou dan enn moman de konfinnman, nou ena boukou letan pou nou, pa zis perdi li dan zwe, pa zis perdi li dan get fim, pa zis perdi li dan video game, pa fer ou paran so leker fer mal, pa les paran ankoler avek ou, rann servis dan lakaz, rann ou itil, e osi devoue ou dan lobeisans Allah. Pa vedir ki nou pa gagn drwa ena enn moman de distraksion, me pa fer ou priorite vinn segonder e pa fer ou segonder vinn priorite. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.